Pa isto kao Saša. Sigurno da nismo imali neki svoj šuterski dan. Nismo imali dan napada. I ja nemam šta da zamenim mojim igračima. Jer imali smo i igrali smo odbranu. Nismo primili puno ni koševa. Želili smo normalno kao i svi, ali mi imamo još pet utakmica do kraja, mislim da smo napravili dobar rezultat. I idemo dalje. pa šta We played today I good defense. We try to play good defense. So, all guys, all guys put 100% I can tell in defense but we miss a lot of open shots and we have next game against Faro. We want to

Skrižite, sačekajte. A meni kao treneru možda može da bude i, nek, i jasno i da znam. Ovo je 34. kolo. 34. kolo koje igramo. I večeras nismo imali ni sreće da imamo pravilno, pravilnu prijavu ekipe. I pritome, bojim se sigurno da ima i to umora. Jer morate znati da mi putujemo po hiljadu kilometara, dok je Čerkasi kući igra i će do kraja. Šest normalno da je to velika prednost da nas čekaju i odmorni, a i dobar ekipe. Me like, co <coughs> Me, like coach, understand. Uh, maybe my team is a little bit tired because we travel a lot. To come here, we must make 1,000 um, kilometers. I understand all these things and little bit we have problem with... Uh, for, for today, for example, for Iconic, because we get technical fault because something make mistake in the paper. And I understand uh, all these things. сказать, что мы понимаем, что команда наша стала немножко, потому что сюда доехать нам нужно проехать тысячу километров приблизительно. И сегодня проблем с кончим. Кто-то сделал какие-то неправильные ошибки в заявке и получил технический фол. Как так получилось, что Иконич не было в заявке? А нормально, да, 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 и так игра и нормально, да, и нему требовала игра, с учетом, да имало великий период паузы и повреды. I ne znam da li bi mi ali sigurno bi koristilo i ekipi For sure, we miss Ikonić, this kind of player, and from other side, how um, our team need him, and uh, he need some minutes more because he make uh, some problems last month with some injury, and I cannot tell we will win today with Ikonic but for sure, maybe he will help us. сказать, что с Крончером получилась вот ну, такая проблема, но мы все-таки а, он не играл вместе, у него там были проблемы. Я не, хочу, не могу сказать на сто процентов, что с Крончером а, ну как-то лучше играл нас <пула> Я не сказал так. <сể> <сể> Алёш. <сể> <хороший. сể> я очень хорошо понимаю Паруси, очень <сể> хорошо <сể> понимаю. А ты плохо говорил. Не сказал так, как ты сказал, скажешь. А я проп на двери можно за звезд смотреть.